have reached Nolpui. It's about to reach Raisong village. Hi everyone, I am Zeliang. Today we are so blessed to have 25 Annual Conference cum Silver Jubilee of UF Reibak Presbyterian CST Synod. So, you are requested to watch the video till the end. Nai kum kanduibe na hangge i mei sia lau. I sang lei kanduibe. Zaine anui gu views tew ze bamme nang chau ramme mei lei si mak gu da rang i bam leu lei ze, zita ze nang chau ram peu mei kaseube, ngkau gu pastor mei kaseube ze cheine. Pastor chau rang ai. I zene, ka kum pastor da, lo zene Longma, zene Gongme, ramme lei. 25 tingkum benai Silver Jubilee ze nang ne daigum lau i mei sia lau. I le i sang na. Daigum tak lei lau, i be tai chai ne. Explain de ne. Ziemmena wangkebe ni. Ziemmena wangkebe nei le. Ni kan siam ni. Ni mi sa. Le du tingchu wa. Ye ting am si tai bi le. Te ben se. Ka ge pe. Ka ge pe ne, be ne. Nang sui ra le. A sui sang lei, Hera hingnam kedibe wang de lei, ze i du lung ge lu tau. Okay, nang saina Silver Jubilee ngau lu, sai su ze nang Golden Jubilee ngau rai ra ze gui me gui mak lau. Golden Jubilee ngau ra, hegui lei, ra du sa chi la lei. Ngau lei du sa chi la, ngau mak lei du sa chi ma, le lei. Okay, anai ram. Lungma, nang lungmam le he? Ya lungmam na. So, chida, da kelua gene zim nang dai kiriang lo. Kelua na hang ze, hang kai si hang ze lamui. Kelua gene hang. Kelua gim sing gene hang bang kreu mi ze, lala na hang be. Hang kreu peirei. Ndui mi me ndui se lau. Ya mena i la. I kachang de la. Ke nang chau ram se? Ya pe seram ne. Seram kakum da he. So, makum na kakum ge ne, apau PYF conference bam dai za, chiza ze nang spau ge wang gu me wang mak lo. Nane ge ring ting i be pe bi na, tara. Okay, si le. Mose gu more power, Tingwang te lei, Midian ketai lu gene, hereupui mi tau gene, Mose du lei, Mose, nang ne Israel du ri pa ra lei. Thank you so much for watching the video, and so sorry for not making the video in detail because our NP office bearers has appointed me to be a videographer just to post in the Facebook page. All the new visitors are requested to subscribe the channel, share with your friends, and give likes. And also our conference video will be available soon.